يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. Экинчи хадиси: روى الترمذي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال. Хадис Тирмизиден келеди, Ибн Умар айтады, дейди, Аллахны разылыгъы экисине да болсун. أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال. Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир кере, дейди, эки инбашымдан тутду да, дейди, алай айтды, дейди. Ибн Умар, хадис عن ابن عمر رضي الله عنهما قال, дейди. أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال. Ибн Умар гитче сабий болгъанды ол кёзюуде. Аллаху Таала инбашымдан тутады да, дейди, айтады, дейди: «كن في الدنيا كأنك غريب». Бол, дейди, дунияда немеча, тыш адамча, дейди. Гъариб дегени чужой, тышындан келген адамча. Аллай бол, дейди. أو عابر سبيل. Неда джолоучуча, дейди. Джолну ётюп баргъанча бол, дейди, дунияда. وعد نفسك من أهل القبور. Кесинги да, дейди, къабур ахлудан сана, дейди. Кесинги къабургъа болгъанладан сана, дейди, сёз ючюн. Бу Файгъамбар алейхиссалату уассаламны осияты Ибн Умаргъа, радияллаху анху. وفي رواية النسائي وأحمد زيادة في أوله. Насаиде да, Ахмадда да ал джанындан къошагъы бар, дейди, ол хадисни. Айтады: «اعبد الله كأنك تراه». Аллында алай айтады, дейди, Аллахха къуллукъ эт, аны кёрюп тургъанча, дейди. وهذه الوصية فيها بيان مراحل السير والسلوك إلى مقام ملك الملوك. وقد تضمنت هذه المراحل الثلاثة جميع منازل السائرين ومقامات الواصلين، ولنا في شرح هذا الحديث بحث واسع نفيس نذكره فيما بعد إن شاء الله تعالى. Бу хадисде, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны осияты бар, дейди. Осияты юч этапда барды, дейди, бу хадис къалай этилгени. Бир макъамдан سير والسلوك إلى مقام ملك الملوك. Гитче уровеньден патчахланы уровенине. Патчахла дегени бу дунияда патчахла тюл, дин патчахлагъа айтылады. Сёз ючюн, патчах дегени сууабла бла патчах болгъан, Аллахха джууукъ болгъан. Алагъа айтылады. ملك الملوك. وتضمنت هذه المراحل الثلاثة, бу юч этап, дейди, جميع منازل السائرين. Джолда джюрюген адамланы, джолда джюрюген дегени Аллахха баргъанланы хапарына айтылады. Джолда прогулка этгенле тюл, саирин деп Аллахха джюрюгенле, Аллахха джууукълашханла, анга айтылады. Аланы макъамларын, аланы степеньлерин, барысы да бу юч немеге джыйылады, дейди. ولنا في شرح هذا الحديث بحث واسع نفيس. Бу хадисни шарх этерикбиз бара баргъанда, дейди, бу китабда. Уллу, кенг халда шарх этерикбиз, дейди. نذكره فيما بعد إن شاء الله تعالى. Бара баргъанда эсгерирбиз деп айтады. Джангыдан айтсам, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сабий болуп, немеге, Ибн Умар сабий заманда инбашчыкъларындан тутуп, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сабийликден ёсдюрген адамланы. Геройланы сабийликден этген. Полководецле сабийликден болгъан. Алимлени сабийликден алим этген. Эр кишилени сабийликден эр кишиле этген. Аллахха къуллукъ этген адамланы сабийликден этдирген ол затланы. Сёз ючюн, къой, бу сабий да, бу ойнасын, бу джукъласын зат деген, аллай зат болмагъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам сабийни акъылын, джюрегин къаллай бир максимально ачаргъа мадары бар эсе, ачдыргъан экен, саллаллаху алейхи ва саллам. Сен кёзюнге сабийчик, орамда джюрюп айланнган сабийни ким айтады быллай затланы, сёз ючюн? Сен конфет ашаймыса, жвачка алайым, алай этейим, алай. Болду, хапар, сёз. Сен не да, 100 сом берди, къууандырды, бир уллу иш этгеннге санайды, сёз ючюн. Аламат тюйюлдю алай этген, алай этмесин деб айтылмайды. Алай болгъанлыкъгъа, динде Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтылгъан алай: «اطلب العلم من المهد إلى اللحد», дейди да. Бешикден башлаб къабыргъа дери билимни излегиз, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Излеген да, юретген да къалай болгъанын ма былай сахабаланы юсюнде кёргюзтген экен. Муну аллындагъы бир сабийни юсюнден. Ким эди? Ибн Аббас. Ибн Аббасны юсюнден эди хадисибиз. Бюгюннгю Ибн Омарны юсюнден, Аллахны разылыгъы экисине болсун. Быланы Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол замандан хазырламаса, Ибн Аббас да бир тюз бир сабийча болуб ёсерик эди. Ибн Омар да тюз бир сабийлени бирича ёсерик эди да, киши да эшитирге, биллик да тюл эди, танырыкъ да тюл эди, эшитирик да тюл эди. Къалай туугъан эсе, алай ёллюк эди да, кетерик эди, сёз ючюн. Амма быланы Ибн Аббас этген, Ибн Омар этген, быланы Усман, Али, Абу Бакр, Омар этген, не болгъанды? Дин болгъанды, сёз ючюн. Ким болгъанды Омар диннге дери, ким болгъанды Абу Бакр диннге дери, ким болгъанды Осман диннге дери, Али ким болгъанды? Бир сабий болгъанды, сёз ючюн, Али. Ол себебден ислам диннге келгенлеринде ислам дин этген быланы Омар да, Абу Бакр да, Осман да, къалгъанла да. Вот аланы биринден Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол сабийчикге, энди къарагъыз сиз бу сёзню психологиясына, сёз ючюн. Сабий джангы туугъан, джангы туугъан тюл, былай кёзю дуниягъа, кёзю джангы ачыла тургъан сабий бар. Сора кёзю дуниягъа ачылыб баргъанча, аллай бир да кесине впитать этиб барады сабий хар затны. Аманлыкъны кёрсе, аманлыкъча, игиликни кёрсе да, игиликча. Аллай бир таза бир зат сабий, сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассалам разы болмагъан, аллай таза сабий джюреги шайтан бла басылырына. Разы болмагъанды шайтанлашырыгъын ол адамны. Шайтан джумушла этергине разы болмагъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Не этгенди? Быланы ол замандан хазырлагъан этгенди уллу джолгъа. Айтады: «كن في الدنيا كأنك غريب». Бол, дейди, дунияда постороннийча, сёз ючюн. Тышындан келгенча, къонакъча бол, дейди. Дунияда къонакъча бол, дейди. Нек десенг, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны эсигизде эсе, муну алда дерследе айтхан эдик. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ёлтюрюр ючюн къурамагъан затлары къалмагъан. Кёз этдиргенден башлаб, хыйныдан башлаб, покушенияладан башлаб, козняла этиб, тюрлю-тюрлю немеле чыгъарыб, къайгъыла. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны дуниядан кетерин излеб тургъанла была. Файгъамбар алейхиссалату уассалам дуниядан кетиб, сиз мында къалыгъыз, ким айтхан? Аллах Таала Къуранда айтады: «أفمت وهم الخالدون». Сен ауушуб, ала джашагъанмы этерикле, дейди. Кетерикле барысы да, эртде-кеч болса да. Ол дуниягъа ие болуб тургъан адам до того кеси кесин алдайды. Кеси да билмейди къалай бир алдагъанын. Дунияда адам баласы, бюгюнлюкде дыгаласала барысы да, ким ие болалса деб анга кюрешеди. Шу уллу къралланы тамадалары, уллу державаланы тамадалары, ким ие болалса дейле, сёз ючюн. Ну сен къалай ие боллукъса, сен временныйсе. Ангылагъан этсе, временный болгъанынг сен. Кюрешгенле тюрлю-тюрлю затла этиб, тюрлю-тюрлю дарманла, тюрлю-тюрлю затла ёмюрлюкге джашаргъа. Адамгъа Аллах Таала вложить этген ёмюрлюк затны джанында. Джан ёмюрлюкдю, ол джан ёмюрлюкге тартхан этеди. Амма нафс ол ёмюрлюкню кёзюне бир тюрлю кёргюзтюрюб, ёмюрлюк деген сен дунияда джашаргъа керексе, сен дарман излерге керексе, сен любой зат этерге керексе джашар ючюн. Адамланы башына барсанг да этерге керексе, ол затны да былай юретеди. Огъай, сен къуллукъ эт ёмюрлюгюнге деб юретмейди нафс, шайтан. Ол себебден не дейди? Файгъамбар алейхиссалату уассалам эм биринчи андан башлайды. Адам ёле тебрегенсе десе, ол сагъатда ангылайды дуниядан хайыр болмазлыгъын. Адам ракны тёртюнчю степенинде дарманлада, ийнеледе чанчылыб тургъан адамгъа келиб, сеннге, мен сеннге ма быллай бир миллиардла берирге излейме, аллай быллай берирге излейме десе, уже излемейди ол затны. Сёз ючюн, даже тютюн ичиб тургъан адам да тютюнюн къоялмагъан, ауруу бек къысса, къойгъан этеди. Мен талайланы билеме, сёз ючюн. Тютюнден айырылалмай тургъан адам ауруу бек къысханда къойгъан этеди. Нек десенг, джан къайгъы болгъан, нафс къайгъы болмагъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «كن في الدنيا كأنك غريب». Сен къонакъдаса, дейди, дунияда. Дуниягъа къадалма, дейди. Дунияда аякъ тирерге излеме, аякъларынгы бегитирге излеме дунияда, дейди. По-любому бегиталлыкъ тюлсе, аны айтады. Сен бегиб тураллыкъ тюлсе дунияда, къалыргъа мадарынг джокъду, дейди. أو عابر سبيل, значит, ол халда туралмай эсенг, сёз ючюн, сеннге къыйын тие эсе, мен дунияда къонакъма, къалай болалма десе, не да джолоучуча кёр, дейди. Андан тынчыракъ мадар да, сёз ючюн. Сен туудунг, джашадынг, джашадынг, кетериксе. Ол джолоучу болгъан сагъатынгда джолунгу тюз джюрютюрге кюреш, аны магъанасы. «وعد نفسك من أهل القبور». Кесинги да, дейди, къабур ахлуладан санап тур, дейди, хаман. Къабур ахлулагъа санап тур, дейди, кесинги. Сёз ючюн, сен къаллай бир джашасанг да, къайтыр джеринг къайрыды? Къабургъа барлыкъды. Рызкъынг да, малынг да, сабийинг да, юй бийчеси да, неси да, неси да, барысы да айырылдыла. Не болады? Сен бла джангыз кесинг, ишинг къаласа. Мундан сора хадисде, бу хадисде Насаи ва Ахмадда, мында бир къошакъ барды, бу хадисни ал джанында. «اعبد الله كأنك تراه». Аллахха къуллукъ эт, дейди, сен аны кёрюп тургъанча. Аллахха къуллукъ эт, дейди, кёрюп тургъанча. Сен аны, башха хадисде сиз дейсе, «اعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه، فإنه يراك». Сен Аллахха къуллукъ эт, аны кёрюп тургъанча, аны кёрюп тургъанча эталмай эсенг, ол сени кёрюп турады, деген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Сен ол контрольну тас этме, дейди, по-любому. Сен аны кёрюп тургъанча эталмай эсенг, ол хар адам да ангылаялмайды аны, джамагъат. Муну сахабала ангылагъанла. Сен кёрюп тургъанча эт дегенин, бу наяву кёрюп тургъанча ангылагъан экенле аны. Кёрмеген эселе да, быланы джюреклери кёрген экен Аллахны. Муну терс ангылатыргъа боллукъла да, алай айтды, кёрген. Джюреклери кёрген дегени биз ачып джапхан, кирпик къакъгъаннга айтылмайды, джамагъат. Джюрек кёргени ол сезгенине айтылынады. «إنها لا تعمى القلوب، إنها لا تعمى الأبصار، ولكن تعمى القلوب التي في الصدور», дейди Аллах Тагъала Къуранда. Кертиси бла, кёзле сокъур болмайла, дейди. Джюрекле сокъур болалла ёшюнледе деген. Аланы сокъур болгъаны не затды? Аллахха сокъур болгъаны. Джюрегинг, кёзюнг сокъур болгъаны, дуниягъа сокъур болгъаны да. Джюрегинг къаралгъаны, кёзюнг къаралгъаны, дуниягъа къаралгъаны, сёз ючюн. Сокъур болгъаны, дуниягъа сокъур болады. Джюрекни сокъур болгъаны, ол Аллахха сокъур болады. Олду. Быланы джюреклери Аллахха сокъур болмагъан. Аллахны кёрюп тургъанча дегени, ол джюрекни ачыкъ Аллахха къуллукъ этген кёргюзтген. Не сагъышы да джюрегинде Аллах болгъаны. Не заты да джюрекде Аллах бла ишлегени. Сёз ючюн, мелоччыкълагъа дери Аллах Тагъала сюйген затны этгенле, Аллах сюймеген затны кеслерин тыйгъан этгенле ол затдан. Джюреклери быланы Аллахха принадлежать этген. Олду магъанасы. «اعبد الله كأنك تراه», дейди да, Аллахха къуллукъ эт, аны кёрюп тургъанча. Явный. Сёз ючюн, сен кёзлеринг къысып тургъанлайынга. Кёзлеринг къысып тургъанлайынга. Сени къатынгда биреулен келип олтуруп сёлешсе, сен аны кёргенинг керек, сени къатынгда болгъанына ийнаныр ючюн. Кёз бла кёрюрге керекмисе, къатынгда адам сёлешгени болса, олтуруп тургъанлайынга. Сен таныгъан адам, сен билген ауазда, сен таныгъан адамынг сёлешсе, кёзлеринги ачмагъанлай джууап берирчаса да, сёз ючюн. Кёрюрге керек тюлсе сен аны, анга джууап берир ючюн. Нек десенг, ангылагъан этсе ол адамны къулагъынгы джолу бла, сёз ючюн, эшитгенинги джолу бла. Быланы ангылагъанлары джюрекни джолу бла ангылагъанла Аллахны. Аллахха къуллукъ этген сагъатларында, Аллах Тагъаланы джюрек бла ангылагъанларында Аллах бла байланнган этгенле, сезген этгенле. Сёз ючюн, Абу Бакрны примерине къарагъыз. Абу Бакр ол джумушчусуна сют ал да кел деген сагъатында, сют алып келип ичгенинде, сормагъанды, кимден алгъанса деп, ол кюннге дери. Болмаса соруп тура эди, ол кюн соргъан тюлдю. Ичгенинде ангылагъанды. Ичгенинде ангылагъан экен, муну кёзюн, джюрегинде кёзюн джапдыргъан зат болгъаны, къарнына тюшген зат. Сора айтханды, «شعرت بظلمة في قلبي», деген. Джюрегимде, дейди, къарангылыкъны ангыладым, деген. Ичгенимде, джюрегимде къарангылыкъны ангылагъанма, дейди. Ичгенимде, къайдан алып келгенсе муну деп соргъан эди. Ол сагъатда айтады, былай-былай, джолда гадание бла ачха этгенем да, сабий, деп этгенле. Ачха этгенем да, анга сатып алгъан сютюн дегенде, ол сагъатда бармагъын ауузуна тыгъып, къусуп, суу ичип, дагъыда къусуп, дагъыда суу ичип, къусуп, ичин тазалашсын ол затдан. Сора айтады, я Аллах Тагъала, дейди, къолумдан келгенин чыгъардым, дейди, бери, ол къан тамырлагъа кетгенине, я Аллах, сен кеч, деп айтады. Немесине, вот, зараза киргенин ангылагъан экен ичине. Неге ангылагъаны? Потому что джюреги Аллах бла ишлеген. Саулай санына джюрекден джюрюген къан нюр бла джюрюген, тазалыкъ бла джюрюгенди. Бусагъатда аны юсюнден киши соргъан да этмейди, сёз ючюн. Не зат болгъан? Соргъан къой, сёлешсенг да, анда терсине бир затланы буругъуз, дейди, сёз ючюн. Джюрегингде нюрюнг джокъ эсе, джюрек бла Аллахны сезалмай эсенг, ол джюрекден хайыр джокъду. Этген ишле барысы да лицемерияды. Этген ишле показухады. Этген ишле кёзбаулукъду. Этген ишлеринг оюнду. Этген ишлеринг алдаукъду барысы да. Файгъамбар алейхиссалату уассалам бошуна айтмай тургъанды бу хадислени. Адамны ичинде джюрек барды. Ол тюзелсе, Сан бары да тюзелликди, ол терсейсе, сан барысы да терсейирикди деб, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хаман да джюреклеге обращаться этеди. Аллаху Тагъала джюреклеге обращаться этеди. Джюреклеге айтады, эсгеригиз Аллах Тагъаланы деб. Аллахны эсгермек джюрекдеди. Аллахны эсгермек тил бла башда къалыб кетмейди. Джюрекге кирмесе, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айта, эсигизде эсе бир хадисинде: «يا معشر من آمن بلسانه». Эй, дейди, тиллери бла ийнаннганла, дейди. «ولم يدخل الإيمان في قلبه», дейди. Джюрегине иман кирмегенле. Къайры? Джюрегине иман кирмегенле, дейди. «لا تتبعوا عورات الناس». Адамланы айыпларыны ызындан джюрюмегиз. Значит, адамланы айыпларыны ызындан джюрюб айланнган, значит, джюрекни Аллахдан сокъур болгъанын кёргюзтеди, дейди. Олду магъанасы. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «اعبد الله كأنك تراه». Аллахха къуллукъ этиб тургъанча, Аллах Тагъаланы кёрюб тургъанча, алай къуллукъ эт, дейди. Бу сагъышха айтылмайды, джамагъат. Хар ким сагъышха бурала сразу. Мен къалай этерикме аны? Мен сагъышыма къалай ангыларыкъма ол зат? Нек десенг, джюрек джокъду, аны ючюн ангыламайды. Джюреги билмейди не болгъанын аны. Сёз ючюн, нетди, къайдан билликди эсгермесе? Къайдан билликди къуллукъ этдирмесе джюрекге? Къайдан билликди зикир этдирмесе джюрекге? Къайдан ангыларыкъды ол затны, сёз ючюн? Сен биреуленнге ал да кел да, балны юсюнден хапар айт да бир тур, ана, бал аллайды, бал быллайды, ол. Оны татыуун кёргюнчю ангыларыкъ тюлдю, къалай, сёз ючюн. А къалай болургъа боллукъду ол деб турду, сёз ючюн. Сёз ючюн, бир адам къалай кёргюзтюрге боллукъду кёзюне? Да сеннге кёзюне кёргюзтюб ким айтады аны? Сеннге Аллахынгы джюрегингде эсгер, дейди. Аллахынга джюрек бла джууукълаш, дейди. Аллахха джюрегинги ач, дейди. Олду магъанасы. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «اعبد الله كأنك تراه». Аллахны кёргенча, кёрюб тургъанча къуллукъ эт, дейди. Сора ызындан келеди хадиси: «كن في الدنيا كأنك غريب». Бол, дейди, дунияда къонакъча. Байлама, дейди. Ол таза джюрекчикни дуниягъа байлама, дейди. Аллах Тагъаланы эсгерт, ма бу тазалыгъынг бла, ол тазалыкъ бла продолжать эт Аллахны эсгерген бла. Сёз ючюн, сабийлени сезгенлери, джамагъат, бир тюрлю сезелле бизден. Сиз былай эсгерген эсегиз, сабийден юсюнден соруб кёргюзсе, былай сизге эсе, былай узакъ къайдан келиб, муну башына деб. Ол къалай болады? Джаханим не зат? Мёлекле къалайла? Файгъамбар не зат? Ол къалайды? Бу къалайды? Бир заманда энди аллай немеге келесе, что бир-бирге джууаб табмай къалгъанынг да болады. Нек десенг, аны джюрегинде тазалыгъы соруулары бла сени ол джыйгъан билиминг бир-бирине келишмей къалгъан болады, сёз ючюн. Ол себебден Аллах Тагъала кеси болушсун барыбызгъа да. Сабийлеге юретгенча кесибиз болургъа керекбиз алай. Сен не затны берликсе, челегингде джукъ болмаса? Сёз ючюн. Сен челегингде суунг болмаса, сен кимден суу ичираллыкъса? Сол сабийге юретир ючюн да кесинг анга кёре хазырланыргъа керекди адам. Айтады, дунияда, дейди, постороннийча бол. 5 джыл болгъан сабийине ким айтхан: «Джашым, сен дунияда постороннийсе», деб. Кийимчикле, очукъла, бучукъла, неме, как-то аны ёмюрлюкге джашатырыкъса дунияда. Ол, Аллах сакъласын, ол бир зат излеб, анга бермей къойгъанынг, аны кёлюн къалдыргъанынг, алай, ол сабий сабийлигине деб. Но сен уллуча сабийлигинги хазырла уллулукъгъа, сёз ючюн. Айтхан эди, сабий, сен дунияда къонакъса, ахыратда джаннет барды. Ахыратда Аллахны кёрген этериксе, сени Аллах джаратханды. Аллахны аллына къайтырыкъса, зат деген, муну сабийни байлагъан этеди Аллахха. Бу сабийлеге баргъан ушакъ тюлдю, биринчиси бизге баргъан ушакъды, джамагъат. Сабийлеге сёлешерек, биз а къалайбыз? Сёз ючюн. Биз къачан хазыр сагъыш этебиз бу затха? Дунияда мен къонакъмамы, огъесе постоянныймамы мен? Огъесе хозяинмеми мен? Огъесе мен былайда уже прописанныймамы мен дунияда? Мен уже всё, мен иеме. Мен энди ёлюрге эркинде, сен бир таб немени иегенинг. Шайтанны кёргюзтюб. Аллайынды, сёз ючюн. Айтады: «كن في الدنيا كأنك غريب». Джаша, дейди, дунияда къонакъча. «أو عابر سبيل». Не дейди? Джолну ётюб баргъан адамча. Алай джаша, дейди. «وعد نفسك من أهل القبور». Кесинги да, дейди, къабыр ахлулагъа сана, дейди. Ол барыб тохтарыкъ джеринги ангыла, дейди. Сен анда болурса, къалай тюрлю болса да, эртденми болады, кечми болады, къачан боллугъун Аллах кеси билген, бизни хапарыбыз джокъду. Ол кюнюбюзге насыбыбыз болуб, хазыр болсакъ, насыбыбыз болуб, хазыр болмасакъ а, Аллах сени сакъла, мындан да дерсде айтханыбызча, «يا ليتني قدمت لحياتي». Мен дунияда бир ишлегенме бу затланы, дейди. Къалай бир термилсенг да болмайды ол зат. Болмайды, дейди Аллах Тагъала. Къайтырыкъ тюлсюз, дейди, ызыгъызгъа. Не этеригиз да буду, шансыгъыз бу дунияда. Бу дунияда джаныгъыз ичигизде эсе, талпыгъыз Аллахыгъызгъа, дейди. Бойсунугъуз Аллахыгъызгъа, дейди. Эсгеригиз Аллах Тагъаланы, дейди. Не сизге бир джукъму излейди аны ючюн? Сизни бир ачха тёлеригизними излейди, терлеригизними излейди, Къыйналырыгъызны излейди. Джукъ да излемейди сизден. Бизден алгъанда. Джангыз эсгер сени джаратханны. Благодарный бол ол сени джаратханнга. Разылыгъынгы билдир ол сени джаратханнга. Олду айтылгъаны. Аллах Тагъала анга къуллукъ эт деген магъанасын айтады. Ол себебден мен бу хадисде тохтайыкъ, муну шархын энтда айтырыкъма, дейди. Мунга мен мындан ары шарх этмейме, сёз ючюн. Муну джазгъан адам къалай шарх этер эсе, аны шархын, шарх деб толкованиясын, аны толкованиясын айтырбыз. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.